Hello everyone. So for today's video guys, I will show you this group of young people visit our store. This wearing blue shirt, he said bawal daw mag-ayo kay no ay CCTV. Everyone's low because in the middle of a jungle, there is a store with CCTV. Social naman. Wala. Coke. Wala po 1.5. Pero may 1.5 ya. Kaya naka-plastic na mo da. Ay kuan, gagmay no? Wala po plastic. Ang naa-plastic na merinda pero hindi pa bugnaw para mapuli na to. It's na. Naka na. Lagi bugnaw. Roy, merinda. Wala na? Pila. Unsa ka daw kuan? 1 liter? 1.5. Ay kana. Wala lang kasi wait. Ko drive. Bitaw siya, ko drive. Dai lang. Dagan bitaw gabi. Tag 70. Pila ka ba? Sala. They enjoying the camp. YouTube ya. Excited yun ang antang ba? Wala ka ba? Nakoy disposable drink. Ay, bako. Ay, kana natin. Pilit mga tulod daw. Bale, pan? Ay, Ano? ko magsapa. Pwede na i-umog sapa. Pila man ani? They are enjoying our CCTV motion detector. Wow. They came from other barangay. Niagi lang ni sila diri kay mga ligo daw sila og sapa. Well guys, thank you sa pagpalit diri sa atong store. Butang. Kuha na siguro. 74. 24. Kami ng baso din. 20. Laman. See you again everyone. Until next time. Hapit lang gyapon mi diri kung mga ligo na pud mo og sapa. Dito pa niya. Thank you so much for dropping by. See you next time. Bye-bye.